Bienvenue dans un monde magique où chaque histoire prend vie. Bienvenue, petits amis. Venez à Mosswood Hollow, où un gentil lapin nommé Bramble a une graine magique et rêve de faire un gâteau chantant, mais ses amis ne veulent pas aider. Ils sont trop occupés, trop fiers ou trop effrayés. Alors Bramble le plante seul, l'arrose seul et lui chante sous la lune solitaire. Que se passe-t-il lorsque sa chanson en solo devient un miracle? Et quand ses amis entendent enfin la belle musique du gâteau, sera-t-il trop tard pour rejoindre le chœur? C'est une histoire de travail acharné, de douces récompenses et de la magie d'une seconde chance. Commençons notre récit. Bienvenue de nouveau, aventuriers de l'histoire. Ce soir, nous sautons dans les prairies confortables couvertes de trèfles de Mosswood Hollow. C'est un endroit où les fleurs racontent des secrets et où l'air sent la pluie et la terre. Et c'est la maison de notre héroïne, Bramble, un petit lapin avec un très grand rêve. Une graine scintillante. Nana a dit que si tu écoutes bien, elle fredonne déjà une chanson de pâtisserie. Avec ça, nous pourrions faire un gâteau chantant pour tout le creux. Mais un jardin est un si grand travail pour un petit lapin. Peut-être que mes amis m'aideront. Il se tourna vers ses amis. Bogart, tes jambes sont si fortes. Peux-tu m'aider à creuser un abri pour ma graine scintillante? Nous pourrions faire le gâteau le plus merveilleux, hein? Un gâteau chantant pour tout le monde. Bogart répondit. Creuser dans cette boue, ça va gâcher ma mélancolie contemplative. Je suis occupé à regarder cette flaque s'évaporer. Salvia était la suivante. Sylvia, tu es si intelligente. Peux-tu m'aider à recueillir la rosée du matin pour arroser la graine? Salvia, elle aussi, a dit non. La rosée? Et risquer d'humidifier ma queue glorieuse? Absolument pas! Certainement pas. Un pelage étincelant demande de la dévotion, petit lapin. Tu ne comprendrais pas. Son dernier espoir, Pipkin. Est-ce le vent? Une ombre? Une feuille? Est-elle tombée trop bruyamment? C'est juste moi, Pipkin. J'ai besoin de planter quelque chose de beau. M'aideras-tu? Oh, la responsabilité. Et si nous l'arrosons trop? Et si un oiseau le vole? Mon cœur ne peut pas supporter cette inquiétude. Avec le refus de Pipkin Brambles encore dans l'air, l'émotion l'envahit et le cœur lourd, il se tourna vers chez lui. Ainsi, il décida qu'il travaillerait seul. Le chemin était le sien à parcourir, sa propre voie à trouver. Il travailla avec une telle concentration que le jour et la nuit se confondirent. Le soleil se levait et se couchait sans être vu. Son monde était le travail devant lui. Et puis, un matin, la récolte était prête. Elle se dressait en rangée silencieuse et parfaite, un témoignage de son travail solitaire. Ami, il est temps. Le blé chante. Qui m'aidera à rentrer la récolte? Je conserve mon énergie pour coasser plus tard. Et avoir de la paille dans ma fourrure? Je ne crois pas. Tellement de tiges. Et si on en faisait tomber une? Et si on trébuchait? Il a travaillé seul après que ses amis aient dit non à nouveau. Quand la récolte fut prête, il l'a récoltée lui-même. Petite graine, n'aie pas peur de l'ombre sombre et silencieuse. Et lorsque le délicieux parfum de son gâteau les atteignit enfin, ils se tournèrent tous vers la maison de Bramble.
Petit lapin, j'étais trop occupé à être morose pour entendre la musique. Pardonne-moi. C'est la plus belle chose que j'ai jamais vue. Mon éclat n'est rien à côté de ça. J'avais tellement peur de faire une erreur que j'ai commis la plus grande de toutes. Tu ne pouvais pas partager le travail. Alors tu ne peux pas partager cette chanson, pas celle-ci. Mais ma mamie m'a aussi donné une noisette d'harmonie. Sa pâte pourrait faire des crêpes qui te font danser. La préparer serait bien plus amusant à 4. Et à ce moment-là, ils comprirent que la véritable récompense vient seulement de son propre travail. La lumière dorée de l'aube inonde le creux. Le même morceau de terre est maintenant une ruche d'activité. Un pour toi, un pour moi, un pour le gâteau. Et ainsi, les chansons les plus douces sont celles que nous apprenons à chanter ensemble.